Pamiarsa, ngulengang widang kesehatan miwah perekonomian kantun kautsahayang olih pemerintah kantos mangkin. Ring pamarginnyane numbuhang rasa pracaya krama majeng pemerintah daerah Bali patut katincapang mangda kesehatan wiadin widang ekonomi sida mamargi imbang. Nenten wantah ngaonang makudang-kudang sektor ring Indonesia, nanging taler kadadosang piambeng olih pemerintah sajeroning mutusang kebijakan. Sakadi sane mamargi ring Bali, sane dahat ngandelang sektor pariwisata ngawinang kantos mangkin Bandara Internasional durung sida kabungkah. Kebijakan inucap tios anggen mencekang ekonomi, taler ngwatesin parikrama ring tengahing pandemi COVID-19. Manut pangurati ekonomi sane pinaka Rektor Universitas Pendidikan Nasional, Profesor Nyoman Sri Subawa maosang, rasa pracaya krama majeng pemerintah Bali patut katincapang malih. Bali patut nyiagayang kebijakan mangda krama sane keni wisanan pandemi COVID-19 madue rasa pracaya yening kasus COVID-19 puniki prasida tedun. Trust, ya, kepercayaan masyarakat terhadap Bali mesti harus ditumbuhkan. Bali mesti juga melakukan suatu kebijakan agar yang terdampak pandemi ini, ya, mesti harus bisa mampu dan berikan keyakinan buat menurun dan menurun. Ini yang sehingga ada jaminan bahwa Bali sudah melaksanakan protokol kesehatan dengan baik. Dilihat dari angka-angka yang terpapar COVID semakin turun atau landai. Ya, tapi kembali lagi, kenapa masih tinggi? Itu menjadi pertanyaan kita. Kita tidak menjudge ya bahwa ini tidak jalan, tidak. Tapi kembali lagi kita mesti cermati secara bersama-sama komponen apa yang menyebabkan ya Bali terpapar COVID-19-nya masih tinggi. Evaluasi bersama. Betul, mesti harus kegiatan-kegiatan itu apakah betul ternyata ini yang belum ditindaki. Saya kira itu. Paiketan dane taler ngicen apresiasi ring sajeroning pangupaya vaksinasi COVID-19 sane rajeg kamargiang. Napi malih rauh mangkin sampun kajangkepin antuk aplikasi Peduli Lindungi sane kajantenang prasida nyokong utsaha nambakin panglalah COVID-19. Andika, Bali TV.